Selamat sore guys, kali ini saya akan berbagi tips untuk membuat teh jahe yang bermanfaat baik untuk minuman maupun untuk menyembuhkan batuk ya. Untuk bahan-bahan saya siapkan sedikit teh ya, terus sejumput jahe ya, kita sejumput jahe, lalu kita tuangkan di gelas ya, sedikit sejumput teh, lalu kita tambahkan gula merah, ini gula merah ya supaya lebih enak, gula Jawa asli ya. Kita tuangkan lalu kita seduh ya. Kalau sudah cukup, saya rasa cukup, kita seduh dengan air yang sudah mendidih ya. Iya, bagi yang Anda batuk silahkan tambahkan sedikit kapulaga, boleh sejumput kapulaga ya. Iya, ini udah selesai. Maaf ini agak bleber sedikit ya. Lalu diaduk. Bagi Anda yang batuk silahkan tambahkan sedikit kapulaga ya, sedikit kapulaga ditambahkan. Lalu kita tunggu supaya matang, sekitar 10 menit kita tunggu, terus kita seduh, lalu boleh kita nikmati. Itulah tips sederhana dari saya, semoga bermanfaat bagi Anda yang berjualan angkringan, boleh dijadikan ide jualan, dan bagi Anda yang batuk silahkan bisa menyembuhkan batuk. Terima kasih.